papá. ¿Sí, fumando? Sí, boludo. Bueno, ahí. Buenas pruebas. Vamos al estudio hoy es sábado. Salimos un poco acá a Barbarena con las bikes. Porque vamos a grabar un tema Red Chili Peppers. Fuimos ambientales de una onda de California. Un sábado paseíto de bicicleta. Y acá hay un perrito al lado. Y vamos a ir a buscar a Huesos. Y yo hoy voy a hacer el club de fan de Huesos. Y hay tremendo viento. Estamos con